Tripura hasteni music video khai na nai? Nai. Nini tabuk je Tripura hasteni music video khlainai rok bisingo, bwrwini bisingo sabono chakukjak? Actress hwnkhe ang Lipika no hamjak. Lipika hamjak. Belai hamjak. Bo se bono Y Debbarma se tilang thang. Mane, bo Lipika no chajagwi tongmani ta. Nuai bai, nuai bikhlai tong ta. Chwng joto saimano lai thangjak salo Nuai Debbarma bai Lipika Debbarma tongthok chathokni bisingtwi khoroknwi kha baksa kheno kaijaklai paikha. Nuai tei Lipika no kaijakma salo warik warik mwnwilai mwsai kaijakma nugwi chwngle belaino borokno mwchangjagwi khapijakha. Tangwi hinkhe life o hai khe ba achai phai ekbar se kaijago, o ekbar kaijakma salo atwi kheno bihik bwsai mwnwilai tongthok chathok khe kaijakna nango, amo se main kok. So chini dara baitwlwi mwnai song norokbo jodi Nuai Debbarma bai Lipika Debbarma no kaijakma nugwi khoroknwi no ekdom mwchangjagwi chajak tongkhe o video no share khe rwna ta pokdi. But chwngni belaino mwchangjakha Nuai bai Lipika no kha logi baksa khe kaijakma nugwi. Abagwino sana muchungo khoroknwi kha baksa kaijakmani ba jorao bihik bwsani kwcharo nukhungo kisa misa khedek medek kok banglai phano mano. Haiphano kwnwini kwcharo kha baksa bujiwi teisa hamlai norokni nukhungno naithokhe twlanglaidi. Amono chini bwkhakni chikonsa wish khaio chwng norokno. Phiyaba yango Nuai bai Lipika hinkhe tongthok chathok khe mwnwilai kaijagwi paikha. Tabuk yang tei khaksa chini da bugya hinkhe bwkha phatina naio, nono buibai nukheno hwnwi gan rwchapna simi baki tongsio. Tangwi hinba chini da bugya bo jora salsa Lipika Debbarma no mar khe chajakmani haiphano kwpalo swijak kwrwiba twlang thangjakha ta. Tripura hasteni music video khai na nai? Nai. Nini tabuk je Tripura hasteni music video khlainai rok bisingo, bwrwini bisingo sabono chakukjak? Actor de. Actress. Actress hwnkhe ang Lipika no hamjak. Lipika hamjak. Belai hamjak. Bo se bono Y Debbarma se tilang thang. Mane, nwng chajagwi tongmani, nuai se hapang kha. Ha? Tabo nwng Lipika no chajagwi tongmani ta, nuai bai, nuai bikhlai tong ta. Hwnkhe, tai Lipika no chajago no kaham khe. Ekdom no naithokjak, aboni actor, acting hindi ekdom chajak, ekdom naithokjak. Naithok na. Imang rok nukha. Imang rok hai ne bo bai album ma khaima rok nukha. Imang rok, gejere mukthango chance mankha, nwng khara khlaino. Chance ma khe dok khlainai. Nono rang riya, nwng video simi khlai paikhe nwng kha khlaino. Khlainai. Khlainai. Ma aswk chajago ta. Aswk chajago ta. Gejere tak phano no malai khe nwng malai na. Malai mano. Malai na. Okay. Amo just for fun se hamjago, mane girlfriend boyfriend atwi hamjakmani ya bini amo. Bini abo wngkha Lipika no video rogo agini simi nugwi dolni bwkhani chajagwi interest nangjago da bugya abo kaida. Mane khe Lipika no crush wngjago amo haino hinmano kota. Do abo to kuno ya tabuk Nuai bai Lipika to kaijagwi se paikha hinkhe ba bwskang sal jora borok kha baksa tongwi kaham kwrwng tonglai thana se wngthung. Amo se chwng naio tei abono main kok. Tei je single rok bai no dati kaijakna hinkhe kaijagwi paibai sidi tangwi hinkhe masing jora pairwk pairwk buini mangda nailai mwnwi tongsinai ba je kaijakya tongnai rokbo dati phat phat kaijagwi paibai sidi.